êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm kdrŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Snăn, hlŭm kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang mđung asăp blô Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan blŭ nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si drei ƀuh leh ti thŭn 1979. Snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam nao blah čar Kur. Msĕ snăn blah phung msĕ si Khmer, Khmer Đỏ, leh anăn ñu blah jih jang tinăn, msĕ si ñu lač phung kahan jhat ƀai, msĕ snăn ñu hlŏng blah wăt kahan yang ƀuôn drei phung Fulro dôk hlăm msĕ si čar Kur, msĕ snăn čah rai jih digơ̆. Snăn jih jang klei anăn, snăn truh kơ hruê 7 mlan 5 thŭn 2023. Snăn arăng lač kơ ñu, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam bị tố các cáo buộc của Khmer Krom, đàn áp Khmer Krom. Snăn arăng lač kơ ñu, arăng msĕ si ur krao, plĕ hră kơ Liên Hiệp Quốc, arăng hưn mdah kơ klei ñu ngă jhat ƀai kơ phung Khmer Krom, msĕ snăn. Snăn msĕ si thŭn 2008, ñu tuôm kdưh hră kđiêng, kĭ hră hŏng Liên Hiệp Quốc bảo vệ người bản địa nói chung, pô phŭn pô lăn ñu răng kriê, ñu mgang, ñu tŭ ư leh. Ƀiădah ñu lač tinei, nhưng chính phủ Việt Nam cho rằng không có người bản địa, chỉ có người dân tộc thiểu số mà thôi, không phân biệt chủng tộc. Ƀuh yơh, ñu lač amâo mâo mnuih bản địa ôh, mâo mă msĕ si mdê bi djuê ana, ƀiădah đối xử phân biệt bình đẳng, amâo mâo klei gŭ dlông ôh, amâo mâo phân biệt chủng tộc ôh ñu lač. Snăn, truh kơ hruê 17 mlan 5 thŭn 2023, snăn ông Trần Văn Rinh, êkei anei jing dôk hdĭp ti ala čar Mi, bang ti Pennsylvania. Snăn, êkei anei lên tiếng lač, bi tơdah ih amâo mâo thâo săng ôh kơ klei người gốc bản địa, pô phŭn, pô lăn, pô truh êlâo hĭn kơ jih jang, ya năng klei ih kĭ hră, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn jing msĕ si ñu lač kơ arăng, vu khống ñu, msĕ snăn. Lač kơ Khmer Đỏ, msĕ si Khmer Krom, vu khống ñu ñu lač. Ƀiădah jih jang klei anăn Liên Hiệp Quốc arăng tŭ ư, arăng công nhận ñu mnuih pô phŭn truh êlâo hĭn, pô lăn, msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei ti cao nguyên, drei lăn drei, čar drei, ala drei. Snăn Liên Hiệp Quốc ñu ka công nhận ôh drei. Ƀiădah anei jing Khmer Krom arăng công nhận leh. Msĕ snăn. Snăn hruê anei ñu giả vờ, Yuăn lač giả điên, giả khùng, giả không biết. Tức là họ là người bản địa, người Khmer Krom, nhưng chính phủ Việt Nam nói không hề có người bản địa, chỉ có, cho rằng không có người bản địa, chỉ có người dân tộc thiểu số, không phân biệt chủng tộc. Ih ƀuh yơh. Không phân biệt chủng tộc, không phân biệt đối xử mà người ta theo đạo, bắt bớ, tù đày, đánh đập, tra tấn là sao? Snăn drei ƀuh klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam nói một đường làm một nẻo. Ñu đã ký kết với Liên Hiệp Quốc công nhận người bản địa, người Khmer. Nhưng cuối cùng ñu không biết, họ không biết người bản địa là thế nào. Ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh, ñu cho rằng người bản địa chỉ có người dân tộc thiểu số, không phân biệt chủng tộc, ñu lač, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Ƀiădah hlăm anăn si ngă, ñu, đấy, Họ đã ký với Liên Hiệp Quốc năm 2008 bảo vệ người bản địa nói chung, nhưng chính phủ Việt Nam cho rằng không có người bản địa. Ih mĭn lah. Arăng lač kơ ñu, ih phải răng, ih phải mgang. Mnuih anei jing mnuih pô phŭn. Ih amâo dưi bi ran, ih amâo dưi bi rai, ih amâo dưi ngă jhat ƀai, ih amâo dưi ktư̆ juă ôh. Ih ƀuh yơh. Si ngă ñu lŏ plač, ñu lač anôk anei amâo mâo mnuih pô phŭn ôh. Chỉ mâo mă djăp djuê ana. Leh anăn hdĭp hòa hợp. Ih ƀuh yơh. Hdĭp mtăp mđơr. Hdĭp msĕ si amâo mâo phân biệt ôh. Nhưng thực chất không phải như vậy. Arăng ƀuh jih leh. Klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam msĕ si djuê ana Đêga drei. Amâo mâo lŏ sui ôh, msĕ klei mmuñ anăn. 100 thŭn leh jih Yuăn klin blah wang. Anak Đêga čư̆ čhiăng amâo lŏ ƀuh ôh. Snăn yơh, ñu srăng ngă, ñu srăng mjing. Ƀiădah anei Liên Hiệp Quốc arăng thâo leh. Phŭn kčưm kơ jih jang klei msĕ si arăng nao lač hĭn, hnưm hĭn, tal êlâo hĭn jing kơ Kmhê. Arăng công nhận leh. Kyua ya ngă, thŭn đưm dih, msĕ si thŭn 1979, diñu nao ksŭng blah. Mă jih dŏ dô tŭ dưn gơ̆ ba wĭt phă ala čar Yuăn diñu. Msĕ snăn. Nao blah, nao mnah, nao bi rai, nao bi mdjiê digơ̆. Snăn digơ̆ đuĕ. Hlŏng truh hruê anei, ngă jhat kơ digơ̆ amâo mdê hŏng drei ôh. Snăn, klei đăo digơ̆ amâo mâo klei êngiê. Lăn ala êa juh jih Yuăn ñu ksŭng mă jih, amâo mâo anôk tŭ dưn kơ digơ̆ ôh. Msĕ snăn. Snăn hruê anei, arăng amâo tŭ, arăng amâo gưt ôh. Snăn, arăng brei msĕ si ñu pia klei dưi kơ mnuih pô lăn, pô phŭn, phung Kmhê. Msĕ snăn. Snăn, arăng lač tinei. Chính phủ Việt Nam bị tố các cáo buộc của Khmer Krom. Ih ƀuh yơh. Arăng tố cáo ñu, kyua ya ngă. Arăng mnuih pô lăn, arăng pô phŭn, ñu ngă tui si ñu čiăng. Ñu nao plah mă lăn ala êa juh arăng. Ñu nao bi rai djuê ana arăng. Ñu nao msĕ si áp đặt luật ñu, arăng amâo čiăng ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn jing truh mrâo anei hĭn. Snăn ngày 7 tháng 5, arăng lŏ nhắc dơ̆ng kơ ñu. Arăng lač kơ ñu, ih khăm bi mpŭ hmei. Hmei jing pô phŭn, hmei jing pô lăn, hmei jing mnuih msĕ si phŭn anôk anei. Ƀiădah si knŭk kna Yuăn klin lač. Anôk anei, Khmer Krom anei, amâo mâo ôh, Khmer Nam Bộ anei, amâo mâo phung pô phŭn ôh. Msĕ snăn, lu djuê ana, hdĭp mtăp mđơr, ñu lač ih ƀuh yơh, ñu dač. Ƀiădah, bi ñu đã đặt bút ký vào năm 2008, ñu tôn trọng người bản địa. Ti anôk ñu tôn trọng. Ñu ký, đặt bút ký đó là nó có hiểu không? Người ta đã nói rõ rồi là tôn trọng người bản địa, không được đàn áp, không được sách nhiễu, không được bắt bớ tù đày. Nhưng Cộng sản Việt Nam không hiểu, chỉ ký, ký xong rồi không hiểu. Nói lạng lách, tức là chỉ có người dân tộc thiểu số mà thôi, không phân biệt chủng tộc. Bây giờ, tức là ý của chính phủ Việt Nam, không có người bản địa, chỉ có một người Việt Nam mà thôi, có người Kinh mà thôi. Rồi họ muốn làm gì làm, làm mưa làm gió cũng được, nhưng không được đâu. Họ đã đặt bút ký, họ phải hiểu thế nào là người bản địa. Đó, người đó là người gốc đó, người ở đó, đất Khmer Nam Bộ là của Khmer Nam Bộ, không phải là của người Kinh. Đó. Họ phải tôn trọng, họ phải vâng phục, họ không nên đàn áp lúc nào, sách nhiễu lúc nào, bắt bớ tù đày lúc nào. Chả được thì không được. Snăn, jih jang kơ klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, wăt anak Đêga čư̆ čhiăng drei, ñu dôk dêč. Arăng dôk lač kơ ñu hruê anei. Jih jang klei anăn. Ñu lač msĕ si anei amâo mâo mnuih pô phŭn pô lăn ôh. Tinăn mâo lu djuê ana, hdĭp mtăp mđơr, hdĭp mơak mñai, dŏ anăn ñu luar, arăng thâo leh. Snăn phung Khmer, arăng knhâo, arăng thâo, arăng bruă, arăng ñu pia, msĕ si arăng tố cáo ñu kơ Liên Hiệp Quốc. Čiăng bi ñu mpŭ, čiăng bi ñu bi wĭt lăn aduôn knuih aê đưm arăng. Čiăng bi ñu brei klei êngiê kơ arăng, ya bruă arăng čiăng ngă, amâo mâo liên quan hŏng ñu ôh. Snăn hruê anei, Liên Hiệp Quốc arăng tŭ ư leh, arăng công nhận kơ Kmhê jing mnuih pô phŭn pô lăn, msĕ snăn găp anei jih pul ah. Jih jang klei anăn, snăn drei kăp dlăng kơ klei jhat ƀai phung knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, klei msĕ si hiu duah plah mă lăn ala djuh drei. Hiu plah mă lăn ala djuh phung ayŏng adei Kur, phung ayŏng adei Lao, phung ayŏng adei Kmhê, drei dlăng hruê anei arăng dơ̆ng rŭ ênua yơh. Ñu bi mdjiê arăng, arăng amâo huĭ ôh. Kyua ya ngă, arăng mâo aduôn aê dôk mbĭt, arăng mâo Liên Hiệp Quốc mbĭt, arăng amâo huĭ kơ ñu ôh. Snăn arăng mkra kơ jih jang klei arăng blŭ, ñu ngă khŏ hĕ, ñu ngă mluk hĕ, ñu ngă mgu hĕ, arăng amâo tŭ ôh, msĕ snei. Arăng tố cáo ñu, ih phải tôn trọng, ih phải ba wĭt lăn ala djuh hmei. Ih ƀuh yơh. Ñu lač chính phủ Việt Nam bị tố cáo các cáo buộc của Khmer Krom. Đấy, mùng 7 tháng 5. Đàn áp Khmer Krom. Khmer Krom đã ký vào Liên Hiệp Quốc vào năm 2008, bảo vệ người bản địa nói chung, nhưng chính phủ Việt Nam cho rằng không có người bản địa, chỉ có người dân tộc thiểu số mà thôi, không phân biệt chủng tộc. Ñu lač ƀuh yơh. Ñu lač mnuih bản địa amâo mâo ôh, mâo msĕ si dân tộc thiểu số mà thôi. Ih ƀuh yơh. Snăn Việt Nam, ñu không biết, ñu không hiểu, không biết đặt bút ký, nhưng như thế nào là người bản địa. Ƀuh yơh, Việt Nam mluk snăk, amâo thâo săng ôh. Ñu ký hră hŏng Liên Hiệp Quốc, si ngă arăng brei ñu bảo vệ người bản địa, ñu ký, ñu tŭ, ñu ư, ƀiădah ñu amâo thâo ôh hlei người bản địa, msĕ snăn. Snăn ñu quá thừa biết, nhưng ñu čiăng xâm lược arăng, ñu čiăng mă lăn arăng, ƀiădah hruê anei arăng thâo leh, msĕ snăn găp anei jih pul ah. Snăn ti anei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ, Êđê Mdrak News dei, lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krô Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu.